Inut Ropom Ejai abike komatne otlangno abangphu inghudet. Sonsi pini Ropom Ejai pen pherangke amei kangni, bangso pherangke amei kangni nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang tarik 14 aningve, aningve baji 11 ra baji 4 angbongsi otlangno atum inghupondetlo. Lasi neli methang ta chiripiklo sitame longledetlo. Lasi Baithalangso Police Thana missing case sitame pidamlo. Lasi neli bike color ke ake-ik pen ake-er kapangtok. Lasi majok le theklong abang aling ta nangpachiniji aphansi choningrilo. Lapen neli rong lake Rongkor Terang arong, West Karbi Anglong. Neli telephone number 6000788635. Dak nanghumri-ikra nangbirta-iktha. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Kechengsi pherangke abitung aphan neli chopha apor ateng pen nangpili thek apot neli alanglitum aphan choro-iklo. Neli men ke si Rupon Ingjai. Kedo ke neli permanent ke Rongkor Terang arong. Lapen non kedobom plain address abangke BOP Kramsa arong. Lasi neli pini pherangke amei kephan nangkok ke lahelo. Je tarik 14 August aningve neli gari Bajaj Discovery 125 CC neli hem pen oklangno atum chohungpondet. Laso ajoine si pini pherangke amei aphan nangkoklo. Lasi badu le so gari theklong pulote sita neliphan nanghumri pen birta nangpinoi lapen neli Baithalangso PS along ta missing complaint letter palilo. Bonsitame pini anta laso agari abang jata khobor si longlelang. Agari akagos ke lahelo. Anpar gari a-color ke red black, ake-ik lapen air ring. Lasi aphansi neli permanent address ke Rongkor Terang arong, lapen non kedobom ke BOP Kramsa arong, agari kangbo ke Baithalangso BOP Kramsa arong. Neli hem along masi ajo baji 10 ra siti mungkin neli mek jangjilang, sita baji 11 lapen baji adap baji 4 laso angbongsi laso gari abangke kangbo kangthuponlo pusi neli dhora chelonglo. Ni ko-an pini pen kangbo ta? Pini pen ni pho ke polo, mane neli thang chiri-olo, lapen police along ta complaint letter palilo. Lasi ajoine si pini pherangke amei kepha abangke asap so der chet asonlo. Lasi neli pherangke akorte ingdeng aphan choningrilo. Laso alam abang pherangke akorte ingdeng aphan nangcherap pen paklang tha pusi neli pherangke amei aphan nangkok.